Ajawui pao achāna pāmili, ajawui khamataiya paobing. Aja India wui capital Delhi li Naganao leida khalei saikorana Indo-Naga political solution hi thaklāk eina khuirāmi khavai rally zathaira. Manipur wui electoral roll chili Manipurnao makhaning mazangli khala kaji check sākhavai Chief Minister N Biren Singh na all political parties bingli hānghaira. Achangtang Centre na Assam Rifle li warrant maleila North East state kaikhali mi tukhuipaira kala shimla sersāpaira da kahāng chi state bing hili issue leihaoda power hi Centre li horsāhaira da hānga. TKS na Ukhrul eina Kamjong Government School saikora shungmihaira, aruihon class 10 eina 12 wui exam centre bing mangli shomida lei da hānga. SSA ojābing chili kachichāwui apam chili hanungli khavai TKS na demand kasā chili khikha mahenkasangwui vang kasāna da hānga. February tarik 9 li khayon makhalei mi kathumli Karen Phabili Manipur Police na shākhumi chi JAC na police officer bingli strict action khuimi khavai demand sāhaira. Ajawui pao maisā eina pāmili. Global Naga Mass Rally aja Delhi li mi thing mati shikhana rally chili participate sāya jihaira. Chili Manipur wui NPF MLA khani Khashim Vashum eina Leishiyo Keishing na rally chili rāzanga da hānghaira. Kala Nagaland State kala apam ngateiteitawui eina kathāna tarākha rāzanga da hānga. Rally kazatwui khamataiya ningrinva honourable and acceptable solution kathak lungli khuirāmi khavai kazatna jihaira. Manipur wui election hili Manipurnao makhaning chungnada enrol sāhaoda Manipur makhaningbingna election kasāli yuikahai leiya da Congress wui MLA K Meghachandra na state wui electoral roll verification demand kasāwui vang Chief Minister na all political parties bingli check sākhavai hānghaira da hānga. Manipur State Government na IPS 13 transfer ngateiteitali sāhaira, kala order sākahai hi ngalāngda sāhaora da hānghaira. SP Imphal West Jogeshchandra Haochungbam li Imphal East li transfer sāhaira, kala Imphal East li sākasā SP chi Imphal West li unghaira da hānga. Manipur State Government na IPS 13 transfer ngateiteida sāhaira, kala order shokkahai chi ngalāngda immediate effect li khavai hānghaira. SP Imphal West Jogeshchandra Haochungbam li Imphal East li transfer sāhaira, kala Imphal East li sākasā SP china Imphal West li transfer sāhaira da hānga. Pilot khavātwui vang helicopter service Imphal to Tamenglong, Jiribam kala Moreh li February tarik 10 wui eina mazatthura da hānghaira. Leida khalei pilot bing chi training vākahaiwui vangna da Transport Department na hānghaira. Ajawui pao hi eina kuphaira, saikorali mangphameisa.